ya mate mukuru ase kenyoro Kenya bworoba kegotoka sensiense mo bunge ya Gitutu Church North ase county ya Kisii niko bono here no bwoba bukwirira riro baria bukwanyoka na gutandoka chinga kichimbura na kunyura na boigo chinyomba chia bukwira nanse na mache gosoka so bonge niko bono hege korekiga keireire barabukomenya no bwoba ane mono ekero bakorora hembura enyinge ya orokire gutwa ya mate yo boigo nigo yasabire serikali enyara ko bage kubarigereria boikiranu ane mono chinga kichige mbure enyinge egandote kwene kiwase chinsemo muri Kito Vincent Monda agotomanya senchero boikiranu ono bukendu wase kujana gutitira tiratitira muna nginjiri gutira konye bane guchanke yakunda gutitira ngorango na kwadia nyegete ikunda kwanyika hiyo asakuru kwali abo tenene ekenyoro Kenya bworoba ya sensi Gitutu Church North county ya Kisii ntubwa toboko iraberie teri kugwa nabo kwaba tobuga kira cheto ngwa ari mu mwana yatogura iga oti mugonya mwana itogire amate ni umatete nonye ne chigasi cyabo tichiri kokorekana buyayigo nigo bare no bwoba kubwatekana buna kerenga ki kerembure nyinge yarorekanire liraba lyabo lyabeire ligotanduka nabo go chinyomba kwengera guchense inyombe ntangani egentu getigi yakitike gutitira kegata muna ne metalo kegatagura chinyomba igachitutu Simeon Nyanyuki getusi niga ichane tasege korekia muisonde igikia mentiro mondo kasale nyomba ya nembura ya tujusi chinsange sasta echa butuko ngai una no motenge chogoja ngatema kura soka lende ndo na kie nganyora maana yatege yatire ugo sustaret kehoja buno monroget nege korebo ego kyaberege kuirira angechinga chimibere kunganya na kuriyo bamenyo imeye skuru yo borso ya nyaboroba SDA kurwabu magega akere kego jangiro jo mubaso kego cha sasta cha butuko yani kungane gentege gutitira na yani gentege gutitira no muriro kungane gentege kumyo kansi gutege gutitira kego toro ubugi cyabiri nga pungya torire iga nyomba yatikire aje uguge ko bwanga ku igo gyatirase osakonya yatete no na machi ukajirisko na isikago ikaya okane chiri cyari okoraki cyari kuri maige gentege mutaro agwikabo cyamya kwasoka isikago yayitega cyari mira gucyari yatirimbokari naga kyagende mikenye mungu aliga ego nyombe yego sikayangenda simlangiri yabwatana kole moche kunyugura mukuru abakongete konyengusenyu mama Mary Kirimenti nigagoteba buna chinga cyaye cyabere chikobona kurimera gweka chintunde ibere bono egekorebo igo kyaberege kumuchani mono abo asabale no kugani okuya bamwaga chirito muchina inde nigagoteba buna obugima bwo komenyare nenka yaye nigo bogo chabwa abo bwemechando anene mono bunere myaka yaye yasukire koroje njo mungina gocha kwema kurwana marangiti kuje skuru ali nji komenyo nene muntu nagotiri kane mambyo bokene ndo chake gocha buoche kola sientori nande butuko ndoti uti tadia gasi enkong isa tako genda twaira marangiti na twaranse ne chitanda twararero twamenyo ende nduto kwiragiri kwacha kwaruga mu basisi konyonye mbye kwete twaruga isika twaragira twagenda kurara akiti yango tayembe tunyi chumbu chituri dango tege ne mechando bono amate ya nyabotenene nige gusaba ji serikali chonsi chirigererie ngane ye boikiranu nalyo barareme na kogendera ne merobire yabo tambe bono serikali yete tigeta ora mabere yanje takonye ne ntiturusia ebata kete tori memna lira beri abande bari merete kuchiroje baroje biya tiga batakonye lende Guru Thomas indemo nyangena tiri ororeti naende tuchandegete lira beri naende stiri rigenderete yajagire gogoregi konyegera bono njengo sabe serikali ga igende gerigeri asobwange etokonye chenguru kugiresi kwambuka bono nari gusabe serikali tutaraji kogenda kakikumoronya saba jori re serikali yeito ogosaba kure kutwari gosaba na kiki ya turi gasemore na inu morara una tutari korara akobantu ababegeta motokonye yani nse konyegera bakora ngande turagende asa marieta angoro koisaka nyachani korwe elisase ya chagete 2020 ebikone twabirorerega igo tokorara tokonya korengeria abantu baito no bagenda bosiga ne chukura chiosi kimwarenge gwancha mubwaterane mokonya abantu bari abatenene abantu barosa idia 1700 mobakonye yetana nkurukuiresio kali ntabo chenga tebya serikali lira beria maene kerembure gutu etore no bwaba na ande rikonyegera yamanya gwata yata chinyomba chiatanduka yamanya gwata mugondo yani igarira ba okagane chieri chikore mibogeka ne turagiterie kurima
bono tugusabe serikali imbuya makonya abantu kibari moyo ekiombe giokorenga na kurigiriria rire nigo giateba bwangoiga buna embura nerorekaine gekomenta goika omutinyi 12 omwaka oyo iga ase chinsemo chinyinge chia Kenya andonsi asore yarigani boikiranu eri gwetanga korwa ase emebasokano eraretwe nembura serikali tokonye gakintorimera Vincent Monda, Ensoko TV.